Dipramuta ayub lokthong Upagra ayub lokthong Upagra ki Upagra ki Yakai tipra mota panerona khaba khobailam sogo BJP yakai tipra mota panerona khaba khobailam sogo Upagra ki Nini logyo nang kojon buta ti faika. Ani logoyo 35 buta tungnai sini nu khungsa sini chaten bade 35 buta tungnai ang thangnai lang kaisa chusi thangnai do single ani jeto tungnai ani tako buko jate bungso boni buta ekdom joto malangnai aro bini bade alka BJP tangnai rao obo joto ang bai chapa chung ani sima manan ko tripura BJP ni leader sob chaye e binoini ang ironi do e ang Tipra Muthaga সমর্থক পাই